Hóde RCPR or muhálek honíkka kessú social media mazé post tulé dé hoddé hoilé íbaré dómki de. Post yián niki tulé dé Rohingya koumor hókolla RCPR or muhálek. Ó bái, maro more maro hodú, ehón hálot endilla mikká eto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Uggwá Rohingya nojuwan bái Muhammadullah hoiyóre bái uwá mori giyé goi, Allah tañre jonnot ata gorouk, tañr ma bafore Allah ye sobor ata gorouk. Toi íbar ziyán ekkán mamala ói aiccé dé asé, fura hoijjar benar gujja óilo dé e post yiána. Buijjó né? Post yiánoré Muhammadullah hoódde bái íbaye íbar social media mazé tuillé, tuli baade fura lamba cura furi kissá bekkún neeli aiccé dé yiánottú. Tobe enol zibá niki Muhammadullah hoiyóre bái asé dé asé, íbar babote dui ek dozen maincé Rohingya refugee camp ottu adde oinno oinno decóttu mili zuliyóre íballa justice tuadde dehá zar ekkán buçor mazé ziín niki 250or uore manúic mori giyé goi dé asé, ítarar foranor honó kimot nái, endilla mikká dehá zar. Yar baade yó bisar saá foredde hoilé Muhammadullah báiyolla saá foribó. Buçot aró zeggún niki bekosur mozlum Rohingya mori giyé goi dé asé, tará bekkúnolla saá foribó. Rohingya koum aziya nizor dec sáriyoré oinno decót zargoi dé kiyólla, Mog báiye namor Mog terrorist ókkol adde Bormar zulumor zoriya decót tái no fare, Bangladecót hálot endilla óiye dé, inor gujja óile dé Mog adde Borma. Toi inottú saá foredde bisar, zimmadar óile dé osol in. Toi yar baade ehón ikká nozar ehón ai, zibá niki Muhammadullah hoiyóre bái asé, bái íbar babote social media mazé bout zone bout dhoilla post ókkol tuler, video sáñte tuler. Toi ziín niki dui ek dozen fuain Rohingyar youth hoiyóre baade student hoiyóre ítara nizoré nam diyóre justice tuadde asé Muhammadullah bái uggwá sirif ekzonolla 250or uore maincór mazé. Toi ítara kessú maincór comment ó gorédde dehá za, social media mazé maincór post or mazé dekí deriya. Hóde honókkan hotá hoibar age hóde tuáñra research goijjó né en hoó. Háir bái, enol añí nize aziya video ibá research goríyoré hoóir. Toi añí honí bukkit goríyoré honó nohoiyúm, buijjó né? Foila cúruttu hon hotá óilde Muhammadullah hoódde bái íbar foriso só. Toi íba uggwá bicí bála fua de yián sóiyi. Ar fua íba hámica kúci mockari gorí endilla goríyoré táke. Ar bólke íbar nizor Facebook page or mazé yó duwá háñsa háñsa ID asé óit fare íbattú. Íbar mazé íba de háñci kúci mockari endilla video ókkol íba hámica share goré, post goré. Buijjó niya? Óite fare tuáñra ehón aziya ehón zotto zaile íbar post Facebook or mazé tuáñra lot faiba. Toi íbaye aziyattú 6-7 mac age zibá niki Dilmamot hoóde asé, Rohingya refugee camp or mazé kessúye íbaré dhaktor dhaker, kessúye mastor dhaker, kessúye engineer dhaker, ar kessúye hoódde gontú ókkol ín hoóde naka kanga tu camp ottu hontú loiyé, en hoóde dehá zar. Hás gorí bái enol añí Dilmamot uzu taniyoré hoóidde no. Dilmamodor babote tuáñra ziyán bafo, añí nize yían bafi de, decór mazé ki ki goijjé hoódde fura itihas bekkún íbar añí nize hoi fari. Toi háir Dilmamot hoódde íbaye aziyattú 6-7 mac age tuáñrar muúntu ekkán añí foto diyóm, foto yían dekíle video íbar monot uçíbo tuáñrattú. Toi onora dekódde yá foto yíanor, video íba mani uggwá video, ze video aré niki uggwá Faiyazul Islam hoiyóre morotfuaye share goijjé, Facebook ot upload goijjé deriya. Video íbaré loiyóre Muhammadullah hoódde bái zibá asé yá, íbattú mockari gorí kuwai duwa, íbaye video íbaré ki goijjé, share goijjé. Share goijjé de ére kessú hotá yó leikké. Buijjó niya? Hoóde íba honnúa, buijjó niya? Yar baade kessú maincé hoóde íba hoóde Rohingyar Mamdani, hoóde sóiyi sóiyi hoóde íba Rohingyar Mamdani niki, agor zodi ódde hoódde hoilé hoóde añí biccác nogorí, ítar añçar style oré dekíyoré hoóde añí maf sair, hoóde yián huá zadde kiyán hoilé íba mani ki nohó, añí sóiyi sóiyi íba honnúa hoi no fari. Dilmamot hoóde ítare íbaye hoi no fare, mani maf saiyóre hoódde. Buijjó né? Hoóde age age añçedde manúic íno goru diye fán gorér, ín ki hóbor? Endilla to age dahá no za kemfot, endilla ín añí Bormat no dekí, ín ki? En hoiyóre íbaye post yíanoré leikké. Buijjó niya? Tohón hotá óilde bái enol post ziyán leikké de asé, yían íbattú íbaye mockari goríbolla hoilé hoiyé, yáto sodoroinna taniyoré lekíle leikké, e hotá ziyán tuáñrare añí fori fúnai de asé, yíanor mazé Rohingya koumor faida asé né, yíanor mazé bólke hondilla yían hoódde hoilé, Dilmamot hoódde íbaye ziín niki fúlor tora, giya sóra tora diyoré mani ke ke duñredde asé uwá, ín mani ki nohó, kurbainna goruye, mani kurbainna gorure fúl tul diyoré duñra duwa, endilla mikká ere daloiyóre íbaye attack goríyoré endilla goríyoré íbaré hoiyé de. Te háir hotá yíanoré, post yíanoré óite fare, Dilmamodoré support goré de óite fare, endilla yó manúic nái né, Rohingya refugee camp or mazé ódde endilla youth ó nái né, morotfuain ó nái né, óite fare endilla maincóttu Dilmamodor hañsé de feçáiye. Toi óito fare Dil Muhammod hoódde íbaye, íbar ódode foriso manúic ókkol ziín niki asé de asé, zibá niki Muhammadullah hoiyóre bái asé hoódde asé, íba óilde Camp 7 hoódde yíanor mazé táke. Toi Camp 7 hoódde yíanor mazé óito fare RCPR or member ze honó kessú óit fare, zibá niki Moloi Idris hoódde asé íba, buijjó niya? Toi Moloi Idris hoódde íbaye, zibá niki añár bái Muhammadullah hoódde asé, Allah jonnot ata gorouk báiyoré, hás goríyoré. Toi báibaré kol goijjé bóli. Kol goijjé de iín tuáñra, añára tuáñra bekkúne fúinni de asé, kol maijjé, kol gorí íbaye risib goijjé, tuñí honnúa fusár goijjé, añí Moloi Idris hoódde, añár modorasat kágori tuáñttú aforer. Toi kiyólla aforer de, en hoódde hoilé, Facebook ot tuñí ki ekkán leikké bóle, yían, yíanor babote en hoiyére hoiyé. Toi Muhammadullah bái hoódde íbaye ki óiye né ki en fusár goijjé, íba hoódde kessú no, añár modorasar mazé aiyóre buzái dógoi. Ekká ek goríyoré hoiyé de, eçé honó dómki diyé de, endilla dahá no za video íbar babote, video íbar mazé fúniyoré. Muhammadullah hoódde bái íbaré, buijjó niya? Toi añí no, onorá bekkúne fúinno, diyan di soódden hoilé, iín hudún sódor inna normal basthis goi, mani hotábattára hoiyé de, duní zonor afosor dormiyanor mazé. Na Muhammadullah bái hoódde íbaye ubaré hóraf hotá hoiyé, na ubaye íbaré hóraf hotá hoiyé, hoito sailé normal hotá. Buijjó na, añárar yíat tuáñre dómki di diyoré Ruáingar social media mazé hóbora hóbori tulé de Ruáingar refugee camp or babote, oinno oinnor babote, kessú maincór gaat bazi duwa. Buijjó na, mesal dóro tuáñr fuaye sur goijjé, yáto tuáñr báiye sur goijjé, sur goijjé de yían tuñí hóbor tulí kiyá dóijjo, hoódde añár báiye ekkán sur goijjé sén hoiyóre, dómki de de Ruáingar, mani media ókkolóre beci bála bála bodda bodda media ókkolóre tuáñra to service aiyó. Aró hóraf hóraf hotá ókkol to hoóde asé añáráre. Lekin itará duní zonor hotár mazé honó hóraf hotá buzá no za. Te hér bái enol, zibá niki íba Moloi Idris hoódde asé, íbaye boóut dol óibolla kucíc goijjíl Muhammadullah hoódde bái íbar loiyóre. Te Muhammadullah bái hoódde íba bezi asé, eskulot no foçé asé, en hoiyé holla. Te dola no. Yar baade abar zibá niki Moloi Idris hoódde asé, íba Kutufalong hon bazarot giyé en hoiyé. Te éçe areggúa hénmazi Jafor en hoiyé yá. Íbar loi dol ói baade zibá niki Muhammadullah hoódde bái asé, íbar loi ódode kol goijjé. Kol goijjé ar íbar loi yó dol no óibolla toiyar no, zibá niki Muhammadullah hoódde bái asé íbaye. Mani hénmazi Jafor hoódde íbar loi adde Moloi Idris loi. Íba ódode zibá niki Muhammadullah hoódde asé bái íbaye zamila asé, eskulot no foçé en hoiyé. Te yar baade ítara duní zon íbaye hon, ze eskulor mazé fonná fora né ki goré hon hobo, íbar eskulor yó mazé giyé direct zai baade ekkán duan asé en hoiyé, e duanor mazé giyé, buijjó niya? Toi éçe kol goijjé, ítara duní zon hoiyé de, to añára tuáñr eskulor dháke yó mazé aiyó né en hoiyé bóle. Te aái baade yó mazé mani ki no hoó, Camp 7 hoódde yá, block A mazé, A block mazé area, buijjó né? Ekkán duanor mazé aró 40 zon hañsé hañsé manúic asé en hoiyé, ítara dol óiye, zibá niki Moloi Idris hoódde íbaye age salam talam goijjé, gorí baade fusár goijjé, mani Muhammadullah hoódde bái íbattú, tuñí Facebook or mazé ki ki ekkán leikké bóle, yían ekká dahó. En hoiyóre ar zibá niki Muhammadullah hoódde bái zibá asé íbaye daháibolla toiyar nái. Yar baade abar fisóttu Muhammadullah hoódde bái íbaye mani hoiyé, mani ziyán niki añí tuáñrare post daháiyi de asé, fori fúnaiyi de asé yían. Buijjó né? Yar baade Moloi Idris hoódde íbaye hoódde, toi mani ki no hoó, ziyán niki tuñí post tuilló de asé, faille yían haçi félaiyó, en hoiyóre íbar torfóttu hotá yían hoiyé bóle. Te abar kiyólla hoiyé de no hoódde hoilé íbar torfóttu yían hoór, Ruáingga refugee camp or mazé ítara aziya 8 10 bosór ódde endilla íbaye fonná yó fora bóli hoór. Toi yar age Ruáingga refugee camp or mazé becá beci dhoilla boroilla hátiyar dóroiya fati, gunda ókkolor fati, dhoilla boroilla maramari ókkol becá beci óito, añára tuáñra bekkúne hoi fari de hotá ódde. Toi mani ítara hoódde motabek hoóidde bái enol sai, añí Dil Muhammador honó hemayot goróiya no, naforot goróiya no. Añí mazé maijjé táki óre tuáñrare hoóidde kiyólla, kessú maincé research goittó hoóito, añí research gorí zeén lot fai yían hoóidde. Buijjó niya? Toi Dil Muhammod hoódde íbare beci maincé muhábbot goré hoódde, yían fúna giyé, íbar hotáttu buzá zadde bólke, íba nize uggúa zibá Moloi Idris hoódde asé, íba nize uggúa ítarar RCPR né ki hoódde Dil Muhammador fatir mani komitir bútore óiye. Kiyólla óiye de bóle, yáni Ruáingga refugee camp mazé en uggúa thaim accíl, becá beci maramari, haçahaçi, mani ki no hoó, nizor maa bafor jonaza mazé uddúa fuzzíyan cámil ói no fare de endilla, toi dhoilla boroilla endilla becá beci mamala ókkol óil. Toi zibá niki Dil Muhammod hoódde asé, íbaye bóle mani mamala ókkol íinoré bekkúnoré settle goríyoré camp or mazé cánti ainné, cánti toiyar goijjé. Buijjó né? Ítara hoódde nái, hoóidde sai bái, enala honíkka taniyoré hoóidde no. Buijjó niya? Toi yar baade aró hoódde, mani Moloi Idris hoódde íbar hotá óilde ki, sirif ziyán niki Dil Muhammador mukálek, buijjó né, íbare mani ki no hoó, beizzoti gorí ekkán ziyán post óre leikké de asé, sirif yían haçibólla bóliyóre, mani íbar torfóttu mana goijjé de hotá dura sirif. Yar baade ar honó dómki, honó kessú endilla kessú nái ar. Buijjó niya? Te ar mamala ókkol íin óiye de aziya no, 2025 or November macor mazé, mani 6 mac hañs hañs ói giyé goi already. Buijjó né? Yar mamala íinoré ehón noya gorí baade, zibá niki Muhammadullah hoódde bái asé, íba Malaysiar mazé aiyédde eçé, bot dhufiyóre mori zehón giyé goi, ya íbaye mani ki nohó, eçé Malaysia, íbaye suma gana goijjé dé no, folanaye domki diyé dé, en goijjé dé, en goijjé dé, yíanolla bóliyóre mori giyé goi dé hoiyóre, RCPR oré bazai baade Rohingyar aró oinno oinno hátiyar dóre party ókkol 160 bekkúnor dé bazai, endilla goríyoré, social mediar mazé lekáleki ar zubane hoódde endilla yó fúna giyé. Buijjó niya? Te añí ziyán dekkí dé asé, yían onoráre hoiddé yá. Toi yá ze thaimor mazé ítara Camp 7 A block or mazé zoma óilde, boccíl dé asé, hotá hoil dé asé, Moloi Idris hoódde íba loiyóre, Muhammadullah hoódde bái íba loiyóre, ar Head Mazi Zafar hoódde íba loiyóre. E thaimor mazé aró beca beci manúic ókkol accíl, bekkún gobá asé bóli hoór, buijjó niya? Te eçé ítara oinno honó hóraf domki, maramarir, ikká uikkár honó hotá hoiyé dé nái. Buijjó niya? Ziín niki video call or awaz añára tuáñra social mediar mazé fúinni dé asé, iín, zibá niki Muhammadullah hoódde asé bái, íba loiyóre, Moloi Idris tará hon hon loiyóre, dola óibar age. Buijjó niya? Dola ói baade no. Toi iín mamala fúrai giyé goi, yar baade iín aziya 6-7 mac baade zehón bot dhufi giyé goi dé asé. Toi kessú maincé kemor cánti no saá dé, buijjó niya? Endilla manúic ókkole mamala iínoré abar lamba goríbolla kucíc gorédde en hoiyé hoiyé, yar baade aró maincé yíano hoódde, endilla Bangladecór mazé añí bekkúnor hoiddé no saibá enol, buijjó niya? Kessú kessú morotfuain ze tará niki endilla bar bar hotá yián ham yiánor kucíc goré, endilla oinno oinno naingkera decór mazé zaibolla bóliyóre, endilla Rohingyar hátiyar dóriyaré bar bar, ítara domki diyé, en gorér, un gorér hoi ítara bar bar kucíc goré bóle. Endilla Muhammadullah hoódde bái ibá nize yó ódode, ibá loiyóre mamala accíl dé, zibá niki UCR Dil Muhammod hoódde, ibár adibar party loiyóre, ziyán niki onoráre añí buzái félai dé asé mamala yián. Toi yíanoré, yíanoré report zanaibar somot íbaré endilla dhoilla borilla maincé domki dedde, eçé ARSA, ARSU aró oinno oinno hátiyar dóre partyr uddé bazai diyóre, endilla goríyoré mani ki nohó yíanottú zotfot kobul goríbolla bóliyóre endilla kucíc goijjíl. Lekin kamiyab no, UNHCR yó, íbar ziín niki proof ókkol asé dé asé, iín fúni baade, zani baade, ót faiyé dé, mani ki nohó íbar eçé honó domki nái, ar har hosúri keén dé yían. Buijjó niya? Yar baade hotá óilde ehón, aziya 5-6 mac baade endilla Malaysiar mazé fucá hamaibolla bóliyóre aiyédde eçé. Íbar already Muhammadullah hoódde bái íbar uggúa video fúna giyé social mediar mazé. Yáni Bormar mazé bála goríyoré soli faijjíl. Bangladecór mazé aiyóre mani ham horos, lora sora, fucá fori loiyóre muckilor halotor mazé. Yían fúna giyé Muhammadullah hoódde bái íbar hotár zoriya. Tuáñra óito fare kessú maincé fúinno diyé táibo, añí aziya luwat faiyí dé. Kiyólla research goijjí dé, tahkikát goijjí dé, luwat faiyí dé. Te hér ar ahérir mazé Malaysia bolla aiyédde eçé, bot dhufiyóre mori giyé goi dé eçé, te halot endilla óiye dé. Te yíanor babote kessú maincé justice tuadde hoilé aró beci beci Rohingyar fuain social mediar mazé lekáleki gorédde youth ókkol ódde, tuáñrare añí for example hísabe sirif ekkán de message dehái. Te fori zano de ítara post yíanoré fori buzó, agor zodi no zano de hoilé endilla aró beci post ókkol asé de asé, honikka lage de hoilé añí comment section or mazé, Facebook or mazé specially di faijjum, tuáñra sual goijjó. Te eçé ziyán diyum de asé, yíanor mazé ki hoiyé de hoilé Muhammadullah báiyor photo diyóre ekkán but uldaiya dekó de, onora dekó. Eçé leikké de, hóde hoçé bisar faibo, ítalla bóliyóre, yáto íballa bóliyóre, buijjó niya? Toi manúic ibá, yáni morotfua ibá, Malaysiar mazé fucá hamaito zadde thaimor mazé, rastar mazé, buijjó niya? Endilla but dhufiyóre mori giyé goi dé. Buijjó niya? Yar baade eçé honikka zimmadar no, ítalla bóli, yáto íballa bóli, zibá mori giyé goi dé asé. Buijjó né? Te yar baade eçé honó bisar nái. Kiyólla nái de hoódde hoilé, ítar rastar mazé íte fucá hamaito zadde eçé but dhufiyóre mori giyé goi dé, honikka zimmadar no. Agor zodi morotfua ibá zodi kemor mazé mori zaitoi, kemor mazé honikka íbare nuksan foóñsaito, zane male ze honó kisimor, e thaimor mazé zimmadar honikkare tíya gori faittá de. Buijjó né, hotá óilde endilla. Te endilla beci mamala ókkol lekédde asé bái, enolla añí ar beci bolla no sair, video lamba ói giyé goi. Assalamu alaikum.